Pinalakas. Salamat, hindi malilimutan ating pinagdaanan, ating pinagsamahan sa hirap at ginhawa, sa lungkot at saya. Salamat, salamat, salamat sa RPN. Ang pinakaenot sa ringkunada. Puon kay do sa gungunyan. Minaanduyog sa baga na mamanuan. Katuwang para sa kauswagan. Sa mga bareta, patas. Sa impormasyon, public service, enot ka. Malalaoman, katotohan, ang sinasarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda. DCKI Iriga Radyo Ronda. Ang maugmang kairiba. Madya na. RPN Radio Philippines Network. Radyo Ronda. DCKI Iriga. Member, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Mga karonda, madangog na sa programang Barreta Asinlatika ni Baracena Maconsuelo. Talagang kakaiba. Barreta Asinlatika ni Philip Baracena. Ang oras na ini, dara po sa Indukan Losenya Electrical Supply para po sa madikalidad na electrical product. Day po kalingawan, Losenya Electrical Supply. Losenya Electrical Supply, madaling makukuha, aranisa na sa Barangay Holcan, San Francisco, Iriga City. Owned and managed by Engineer Meneleo Losenya. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Para sa bano nagka-bloom sa hamon, prumara na ang Charm Fabric Conditioner. Charm Fabric, bangong gumagabloom. Charm Fabric, gamit ay may bangon sa libong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Igwa ng Stay Fresh Technology. Bano mo, ka-bloom sa hamon. Charm Fabric, bangong gumagabloom. Charm Fabric, gamit ay may bangon sa libong bulaklak. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS, good pa dumit pa siya. Hello, bright for blue. Isang labanan yan. Bright for blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Good pa dumit pa siya. Hello, bright for blue. Isang labanan
trusted ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, malikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, ikaw ba'y sigurado? Ikaw ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng antivirus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tupod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Halik sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo! Smart Smart dishwashing paste ko! Smart Pritong ulam na masebo, smato o kaldero. Tanggaling for everyday. Arog kayan, pag Smart and Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Pahit para walang pahit, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to! Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified world-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular Boom, use. puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Kapag may hypertension, nakakadulot ito ng problema sa paningin. Ako po ay si Aling Lydia. 45 taong gulang na po. May alta presyon ako. Nakaapekto pala ito sa paningin ko. Ang sabi ng doktor ay nakakadulot ito ng pamamaga sa mata. Sasakit ang ulo at malabo ang paningin ko. Itong iBerry, nakatulong sa mata ko. Meron naman akong gamot sa alta presyon. Pero itong iBerry ang para sa mata ko. Naiwasan ko ang ibang komplikasyon. Kaya labis ang pasasalamat ko sa iBerry. Mabibili ang iBerry sa Mercury Drugstore at sa mga suking botika. Kidney Care Time! Ako si Lito Garcia, real estate agent. Padala sa na-experience ko yung pag-iiis, no, masakit din ang jikod ko. Inisip ko na, na magpa-ultrasound, nakipalila na may batong maliit at saka isang malaki na malapit na bumara sa kidney ko. Try ko daw yung kidney care. At ihi ko, malaramdaman ko masakit, yung pala lumabas na yung bato. Mabibili ang Kidney Care sa Mercury at sa mga malapit na suking butika. Mahalagang paalala, ang Kidney Care ay hindi gamot at hindi dapat gamitin pang gamot sa anumang uri. Ang Peña Francia coverage sa Tudman sa Saindokan mga minasunod na sponsor. Jose Manrique Uralio, San Isidro, Erga City. Honorable Christian Etchepari, Vice Mayor Buhi Camarines Sur. Honorable Jason Zuelo, Punong Barangay San Isidro, Erga City. AG Recto Medical and Industrial Gases. Edison Recto Proprietor, 124 Crisine Street, San Francisco, Erga City. Salcedo Gravel and Sand. Cesar Atas Salcedo, Proprietor. Care of Win Salcedo Aguilar, San Vicente Sur, Erga City. Engineer R.S. Hermoso, 5th Engineering District, DPWH, Santa Teresita, Baao, Camarines Sur. Honorable C.Y.B. Malasarte,
Municipal Councilor Baaw Camarinesur, Nakings Paul Water Repelling Station, owned and managed by Ani and Polly Bagapuro. Architect Sopronio Sani B. Maestrado and family, San Roque, Erga City. Honorable Jonathan Cuyahon, Vice Mayor Baaw Camarinesur. Jerry Navarez, Chief Land Transportation Officer, Ligao City, Albay. Bicolandia Aluminum and Glass Supply, owned and managed by Mr. and Mrs. Arnel and Helen Tan, San Miguel, Erga City. Anita Tirao, San Francisco, Erga City. Sa inman na sulukan ring kunada, asin Bicolandia, nakatutok na sa mga bareta asin platika ni Philip Baracena. Mga tugang, Diyos marhay na aga po sa Sendo Gabos. Petsa 20 na po kita kan bulan na Agosto, aldaw po kita nin Miyerkules. Kay banya to sa lado technical si Chabe na obra. Naman sa transmitter si Chief PSG Jimmy Guanzon, asin man si Engineer Abilundon Toralio. Nasa muya pong Chief Technician, duwang Chief. Kung po doon, pagduwang Chief, garo Chief. Joke lang yan, kamu man daw. May data bagan maging Chief. Halion ang ti makanos. Pangirit kami ta si Jamis, basta sana amo na iton. Radas kon radas. Salpak sana nin salpak, yun ang yan. Ay na pangyayari. Sabi na naman ito si Jamis, ayaw nga ni Jonathan Oliva. Pati si Atan nakadamay. Nagpapakonselo lang po kita makonselo minsan ang mga pag-iriba. Si Karondang Atan namimiss na daan ni Deji Mandi. Tapos si Deji Mandi man namimiss na si Karondang Atan. Hoy, kumusta po sa mga parantabay niya to dyan sa sentro ka na siyudad ng Iriga, sa Merkado Publiko. Asin man digdi po sa bilog na Rinconada area, asin man probinsya ka na Camarinesur. Yata pala na tuninong na anisip kan dating ED ni dating Naga City Mayor as in DILG Secretary Jesse Robrado, mantang 13 taon ang nakaagi na trahedya duman sa Masbati. Kunyan Police Lieutenant Colonel na si John Abrasado nasambit kay niyan pambabasol sa iya kan ibang tao sa nangyari kay Robrado, asin pinagrerespeto niya subuot na mga opinyon kan publiko, lalo tamayo siyang laban sa aksidente. Handa man subuot siyang protektahan ang sekretaryo sa bala, pero ang hapot niya ano ta sa eroplano pa nawara namayong laban. Inabangan man ang idikan pamilya Robrado na malampasan ini pati ang mga kritisismo. Nag-attender man ang dating aide sa wreath-laying ceremony duman sa City Hall grounds. Si Abrasado nakaituyo ang senior inspector pa sana na sulusulong nakaligtas sa pagbagsakan eroplano sa kadagatan kan Masbati. Kay bahan ni Robrado na nagadaan ang duwa pang piloto kan Agosto 18, 2012. Man pwedeng pagparabasulon talaga si
Police Lieutenant Colonel June Abrasado. Kumbaga, aksidente man talaga ito. O kamo man daw. Kundi ako man kaya, nagngangalas man nga nita, ano tangon yan sana siya nagbutwa. Kahaluyan na pong panahon, ngunyan sana siya nagpaluwas nin mensahe sa mga tao. Kaya lugod, pigdududahan siya. Ano yata nakalibre. Tapos ngaya, mayo lamang bagayang pataratara. Bigla na sa nabagang nagtuninong. Ining si Police Lieutenant Colonel Abrasado. Tuyo po yan ang mga kahaputan kan sa tuyang mga kababayan. Dapat kay Tupa, nagpaluwas na siya nin mensahe sa mga kritiko. Kritiko niya, dapit sa nangyaring pagkagadan ni puntong DILG Secretary Jesse Robredo, tanganing na nagparahaka-haka ang tao. Ako lugod kan nagduda na garo ngaya pinabayaan si di puntong DILG Secretary Jesse Robredo kay ni Colonel Abrasado. Nakadaay man kaya lang siyempre abo nang pagparaong katon so nangyari haloy baga bago nakuha si DILG Secretary Jesse Robredo human sa kadagatan po ka na Masbati. Yan man sa linya si Karondang Atan, pasok. Salamat sabi Karondang Philip and Paray na agad sa gabos kong mga paraan sabay. So, Lieutenant Potter, nakatapos kanin accountancy sa Tabangkan Scholarship Palitan sa SM Foundation. Nagdakuta ining si Angel, silang akit kanserong solo parent na minimum wage earner allotted sa Tabangkan Scholarship Program sa SM Foundation na bawasan ng persuson kan siyang pamilya. At nagtataon sa ito sindanin na oportunidad na kapasipon na pa-receive siya ng bulan na alawan mobile devices para man sa online dahil sa pandemya at yung pagkakataon na makapag-part-time job galing makatabang sa iyang mga pangangaipo. Sigun man si Angel na pulang parte kan siyang trayo so ang tabang sa iyang na-receive na nagtaon sa iyan ng superpimbot at sirasyon nga ng ipagpadagos sa iyang pagkaadal. Mientras tanto, padagos ang pagpapahiwas ang programa kan SM Foundation sa region digit sa Bicol, igwanin na batong scholars sa natahon. Katun nga ni kuminabot naman sa mas kasandatos sa mga scholars sa bilog na region sa presente, kinatabangan kan Foundation and the skill na desertos na scholars sa bilog na nasyon. Yan muna ang sariyang tugang na informasyon. Kabarkada Karoga, Karonda, Jonathan Pizarro. Field Report! Salamat Karondang Atan sa mga dugang mong informasyon. Mayor Gerald Peña kana San Jose Camarines Sur asin man Mayor Beko Suto kana siyudad kan Pasig nagkaigwan ng pagkakataon na magrebayanin ideya para sa marhay na pag-gobyerno sa sarong lokal na sa siyudad kan Pasig iyon bistado si Mayor Soto sa maggayon kaining ginigibo duman sa iyang trabaho bilang ama kana siyudad kaya man naging bantugan na Pasig puon kan magtukaw bilang alkalde.
Digdiman sa Camarinesor nagiging bistado naman ang pangaran ni Mayor Gerald Piña dahilan sa kaparehas na pamamayo asin padalagan na igwaan na Pasig City. Pinapairal man kan duwang alkalding ini ang good governance, transparency and accountability. Tira sa mga mayor na may arog kining pamamayuan na kaibahan man ang alkalde kan Baguio City na si Mayor Benjamin Magalong. Report! Nagbabalik si Karondang Atan, pasok. Salamat. Kami karon ng Philip 10.9 million pesos na kantidad para man sa gulayan sa Bayan Project sa Bicol, ipinagtaokan DA Bicol. Base man sa DA Bicol, ubayat kan aktibidad na maging kapital ang mga naresibiganing mapakusog ang seguridad sa pagkakan, itulod ang marhay na sulod asin sustainable pamumuhay asin nganing matauan na dagdag nin kabuhayan ang komunidad. Ang mga benefisyong o beneficiaryo haliman sa Farmers, Cooperatives and Associations, FCAs, Rural Improvement Clubs, RCIs, asin man 4H Clubs, asin man Senior Citizens Group, nakareceive ni 102,274 pesos na kantidad kan intervention package na pinagbilog nin banhinin gulay, plastic o kaya mga vegetable twine, water plastic hose, UV plastic asin man iba pang gamit pang agrikultura. Yan ang tutuyang dagdag na barata sa lado lokal kaparkada Karonda. Jonathan Oliva reporting. Report! Salamat Geraray Tabi Karondang Atan sa heras mo pang mga informasyon. Nagpatanid man o ipinagsugo ka na Department of Trade and Industry, DTI sa mga e-commerce platforms na tulos sa lion ang mga asin, bako, rehistradong beef products sa indang mga website asin nagapatanid man na posibleng patawan ininin padusa. Sigun sa ahensya kadakol ng mga beef products online na warang tamang permit, health warning asin BIR stamp na nagbabayular sa mga lay siring kan Consumer Act, Republic Act 11900 o ining beef law, mga regulasyon kan Department of Health asin kan mga patakaran kan Bureau of Internal Revenue. Ipigpahayag man ni Erel Royce Nagtalon, officer in charge kan DTI E-Commerce Bureau na malinaw na pagbayular sa lay kaya kinakaipuhan na ipapundo na ini. Poon 2022 nakapaglista naman ang ahensya nin labis sa 92,000 na beef listings online. Bilang kasimbagan, tinawanin 7 aldaw na compliance period ang mga e-commerce platforms nganit tanggalon ang mga illegal na produkto. Padagos man ang pigsa sa gibong monitoring asin spot checking kan ahensya. Nagapatanid man sinda na ingkaso dahil magsunod ang mga platform, pwede sir sindang patawan in administrative na multa, posibleng ma-blacklist asin ma-issuean kan take-down order katakod kan Internet Transactions Act asin iba pang mga lay. Kaya duman po sa mga nagtitinda ka na beef, patanid na ang Department of Trade and Industry na may mga binabayular kaya palan sa lay. Kaya kinakaipuhan ipauntok an ibadigdi. Kumbaga dahil nagsusunod sa patakaran kan BIR asin man departamento ka na salud. Magsurunod man nga ni kamo. Kung basta sa naka magparayop-yop. Kana sigarilyong yan, baka kung anayop-yop nindo, bako ng baga, ani ba kaya aso sa naman yan? Ay man nga nakakaano, pero may mga epekto pala nini sa hawak, pagparagamit nin beef.
Ta chemical man po giraray bagayan. Yawa sabihon pang mayo ngayanin nicotine. Hinahaluan manin chemical. Una mo mahamuto ng parong. Kaya may side effect man po girarayan sa salud ka na tao. Ay nagarumduman nga na ako na sarong para try mobile, hobin pa, duman sa Santiago, digdi po syudad kan Irga, binawianin buhay, kabibip. Ito pala, dahil nagkonsulta sa doktor, malala na suhilang, ta nagpapara sigarilyo kan bip. Kaya ang paghuna kanibaan, bip, maray nga yata. Aso sa naman baga nga. Ay dai, may chemical po yan. Huna nindo, may side effect po yan sa tao. Kaya nga ni may mga patakaran na ipinapautob na Department of Trade and Industry, pati na ang Department of Health, ang aning, kumbaga, dahil mga naanan sa indong hawak. Re-regulate na paggamit, saka may mga susundo na dapat sunodon ang mga nagtitinda. Bakusan ang sunagbabakal ka na beef. Kaya negosyo. Ang problema, kung sa tao, magkahiri lang. So mga pilosopo, masabi na naman yan na maray nga nga nagbibip na sa nag-isa siyabu. Arog po baga kayan ang mga Pilipino kung minsan mga suwail an iba. Dahil na nga niya kami nagsisigarilyo, nagbibip na sana. Grabe man nga ang gobyerno, pero yung bagang binabasol po ang mga autoridad ang gobyerno. Samantalang karahayan man po kan publiko ang iniisip kan gobyerno kan mga autoridad. Saka daw anong pagbabawal sa mga Pilipino, bawal nga magsigarilyo sa mga matatawong lugar, dahil mambagagiraray na kukontrol, bawal nang magtinda ng sigarilyo, may ordinansa ang syudad, anti-smoking ordinance. Hindi sa haloy na pong panahon, mayo lamang nadadakop kan ining mga para sigarilyo sa mga matatawong lugar, digdi po syudad kan Iriga, mayo lamang nasasampulan. Diyan man po ako nagngangalas, digdi ta kung minsan kaya mahiling mo si kagawad, iyo man ang sigarilyo. Baga na nagkupra ito nga. Baga na tambutso, sigarilyo. Ayaw man nagsisitar ta, masupog man. Si taron kan CSU, ay si kagawad niya, nagpapara sigarilyo. Masakit nga ni kan kung pati sa CSU. Padta na nga ni nga, tawan pa ning sigarilyo. Ay ka na nga magpara reklamo. Yan po ang problema kan mga Pilipino. Daw, anong gibuhon, mailay, kung talagang dahil man nagsusurunod, ang sa tuyang mga kababayan, nagpaparabawal magtinda ng sigarilyo. Sa darakulang tindahan, digdi po syudad kan Iriga. Ang problema, so saradit na tindahan, may mga natatagong sigarilyo. Dahil man nag-monitor ang barangay sa mga saradit na tindahan. Isipon na sana, maski po bakusan ng sigarilyo. Ini pong mga bulong, antibiotics, pag-abot sa mga darakulang drugstore, mahigpit, maayong, dahil nagpapabakal po kung maayong resita. Pag-abot sa saradit na drugstore, ay makakabakal ka kan mga antibiotics. Maski maayong resita. Iyan dahil man yan nasasara kan Department of Health. Magpapara sa ragin-sagin kaya pigpapara pasakitan na dahil nga kami mapabakal nin amoxicillin, penicillin, mayo kamong resita. Susaradit na tindahan, anong resita? Basta sinda, mabakal igwang resita. So problema, pag abot po sa barangay, sa mga tindahan na sari-sari store,
managahagad ni resita pag mapabakal. Kaya inipuan na dapat na, kumbaga, mga simpleng lane na dahil managkakaurotob. Bawal nga manigarilyo, bawal magpabakal ng sigarilyo, puro na sana bawal. So pinagbabawal nga ning droga, so siya buday na uuntok, sigarilyo lang sana tapos nagpaparababawal pa. Yan mga tugang niya tong itom, grabe man yung gobyerno ini. Puro na sana ngayangod bawal. Bawal na nga kuno ang gamot. Paano na nga mapupuluhan tan sundang? Dahil na pwedeng magkuhanin pampulo, gamot. Ay, pambira. Kaya minsan, kadakol po kitang mga lay sa Pilipinas na palpak. Maray sana pag primero, kaya ipapautob, i-implementar nintultol. Ang late, itong mga dahil nag-susunod. Magpurundo, maraya. Pag kalipas din mga pirang simana, bulan, Mayo na. So, uling pinagpapautob. Diyan po mahilig ang mga Pilipino. Maski mga organisasyon, maraysa na yan pag primero. Pag naghahaloy na, ay, kunya na. Pero, wara nang pagtubod sa mga kababayan niya to. Sinangat naman sa House of Representatives ang resolution na lay na nagtatagama na matawadan o matawanan na mandatory 14th month pay ang mga nasa pribadong sektor. Terarum kaya kan House Bill 3808 na isinangat ni Trade Union Congress of the Philippines Party List Representative Raymond Mendoza na ang 13th month pay na ipigtataw dapat sa Hunyo 24 mantangan 14th month pay hasta sa Disyembre 24 sa kada taon. Ang nasambit ng mga bayad ang nasa pag-uulay kan mga empleyado sin kan mga employers o kung igwang pigbibistong collective bargaining agreement. Ana 14th month ang katumbas kan sarong bulan na sweldo na nariresibi kan sarong empleyado sa iyang pigtatrabahuhan na kumpanya. Pwede sir na magpa-exempt subuot ang mga kumpanya na nadidipisilan digdi alagad dapat otorisado kan Department of Labor and Employment. Henot naman na nagsangat si Senate Minority Leader Vicente Tito Soto III kan parehas na resolution na lay sa Senado. Kaya halat-halaton ta na lang ang mangyayari ka na lay kung mauutob ini. Pag na-aprobara na minsan sige sa naman ang garibo ninlay kung mayo mampundo, pumurupundo. Ang gobyerno, puro sa naman pahamot baga, ay mga promesa, ngaya social pension, kung ano-ano na sana pong mga pinagduduhol sa tuyang mga kababayan, tapos maaman nangyayaring tultul. Mala, so antihong ko ta, PWD na nga ni. Ngunya na panahon, sabi ka na aki na retired PSG, kan panahon ni Dipuntong Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr., sabi niya, maguluhon nga ang gobyerno. Habang sisiram sa nangyayon magparatararam, may social pension, ni isaro ngayang kusing, nasa kuyang magurang na PWD na nga ni, senior citizen pa. Maayo lamang yung nare-receive kan mga social pension na yan kan gobyerno. Kung minsan kaya, pasirigkatan po baga ang social pension. Kung isa'y anharani, duman sa mga opisyal, natatawan tulos. Pero, may nakatagama pong pundo para sa mga senior citizen. Kumbaga, mandato yan, nasa ley. Ang problema, may mga senior citizen na napapabayaan. Kumbaga, dahil hindi na ililista, lalong-lalo na po sa mga barangay. Kaya ang dapat basulon kay ni,
pati ang barangay. Ano yan, may mga listahan baga, may master list kung sa botante. Kan mga senior citizen, ano yan an iba day natatawan kan sinasabing social pension. Kaya naghihinanakit po an iba sa arog kaning sistema. Ano nga arog kanan pa sistema kan gobyerno. May inaapod na OSCA, Office of the Senior Citizens Association. May BASCA sa barangay, Barangay Association of Senior Citizens. Ano pero ang nangyayari kaya, namimili man pati ang BASCA, pati ang OSCA. Kaya dapat po, inian tauan atensyon kan sa tuyang gobyerno, kan mga nanunungdan. Dahil magpili. Laro man yan ma-relief. So iba dahil pigtatauan kalaban sa politika, ay anong sistema yan. Samantalang yaon sa mandato kanlay, na gabus, na senior citizen, dapat matawan nin social pension. Pero igwa pag-araray dyan ng mga, kumbaga, sinusunod. Dahil igwa pong mga senior citizen na, dahil man dapat tawan kan sinasabing social pension. Alimbawa, miyembro kan GSIS. Magpipensyon ka na sa GSIS o kaya SSS. Saro po yan sa mga, bagaro dahil natatawan. Kundi sa paaginin pasirigkatan, ay yan, iba natatawan daw nagre-resibinan ng pensyon sa GSIS saka sa Social Security System. Ini po ang dapat pag-adala na marahay kan sa tuyang gobyerno. Kumbaga, tutukan kung isay ang dapat sa nang tauan. Minsan, igwa pong mga nababypass kung arin sa mga TOs na mga senior citizen. Dahil lugod nakakaresibinin benepisyo, kung na rin sa mga igwaho na, yung lugod ang mga pigpabaratawan. Igwang kompletong listahan. Para sa mga members ka na SSS, members ka na Government Service Insurance System. Diyan po nagkakaigwanin problema sa tuyang gobyerno. Isayan makakaresolver kayan, siyempre, mayo man iba. So mga nanunungdan na iyo ang nagpapaluwaskan pundukan para sa social pension kan mga senior citizen magin PWD. Kaya yan po, kumbaga nakapalaman na yan sa lay na mayong pilion. Dumanyada sa Metro Manila, halos gabos nakakaresibin ng social pension. Pag-abot sa probinsya, pirili. Ang gabos na senior citizen sa Metro Manila, halangkaw pa ni tinatao kan mga lokal na gobyerno, pero dahil namimili. Kita man digdi sa probinsya na namimili. Kumbaga, grabe po kaya ang pinakamayor na problema, ang politika. Pati ang mga ayuda kan sa tuyang gobyerno, pinopolitika pa baga. Ginagaramit kan mga politiko, ining tupad, ining AX, tapos ini pong 4-piece. Diyan po baga ginagamit kan nagkapirang mga politiko digdi sa satuyang nasyon. Kumbaga kapital niyan dayan para madaraan mga butanting tios. Maray nga digdi pasil ngayang mabinsir ang mga tao sa mga ayuda. Problema na naman sa maparakuan in kwartan gobyerno na patong-patong na nga ni ang utang, trilyones baga ang utang kan Pilipinas sa ibang nasyon. Samantalang dai man nakikinabang so kasaraditan ng mga Pilipino ang iba. Kadaklan ang nakikinabang so mga politiko na yaon sa posisyon. Si ibang mga yaon sa posisyon kan gobyerno sa manlain-lain na ahensya. Kontrol-tulan sa napuan, mga inutangan kan nasyon Pilipinas, talagang maitaw duman sa mga nagtitios, sa mga nangangaipo, ay mayasinsuhan ang Pilipinas kung dan problema digdi. Intiro pong tinataga kan mga o kan ibang mga politiko na nasa posisyon kan ibang mga
pamayo kan ahensya kan sa tuyang gobyerno. Imbis na mapadumanan kwartang pigpaparautang kan Pilipinas sa mga nagtitios, nagkapirasan na po bagaan mga nakikinabang. Tapos wala pang ablada, pero nagrarayaman sinda. Hinabunan sa kabankan gobyerno ang kwartang ipinagyayaman, mga bilyon baga milyon. O ini sana pong mga senador na ini. Iba o na mo abang lilinig magtaram-taram diyan sa Senado pero hey, mga halang ang kaluluwa, maayo man kamong mga pagmakulog sa mga nagtitios na Pilipino. Yan po ang katotohanan. Maski ang ibang mga congressman, puro bagaan isip, payaman, pansadiring interes. Dynastiya, sinda na sanaan gusto magkarapot sa pudir, ta? Sinda ba yan may kwarta? Bako naman sa dunong serbisyo sa mga tao ang ginigiribo, kundi ang minamantinir ninda, so pudir. Tapos gusto ninda ang mga pamilya ninda, yun na sanang magparakapot sa sarong lugar. Kasimple baga. Kaya dyan nagtitios ang Pilipinas, dahil po mababagwan sistema kan gobyerno, confirming arog kayan. Tapos masurug-surug na duman sa Kongreso, sa Senado, ngayon may silent majority, may kung ano-ano, may super majority. Daw nakakatabang man yan, ang mga muro majority yan, pag abot sa mga tios, maray kung ang mga majority, mga tios. Pero pag mayaman, ay sinda baga ang majority, ang mayaman. Pag abot sa pagkakapot nin posisyon sa gobyerno. So mga tios, dahil manadadangog kan mga moro majority ini at ang majority, so tios sa Pilipinas. Ini po ang dapat isipon na marahay kan mga Pilipino. Kan sa tuyang mga leader, kumbaga totoo sindang leader, may pagmakulog sa kapwa, sa kasaraditan. Mayo man sinda po kaya nakaisipan na basta sinda nakaposisyonan, kaisipan ninda magpayaman, mantiniron ang sa indang puder. Sa inman na sulukan ring kunada, asin Bicolandia, nakatutok na sa mga bareta, asin platika ni Philip Baracena. Kaya kung turul-tulan sa napuan, paggogobyerno sa Pilipinas, ay maasinso kita. Pero kung pirming arog kaya ng sistema, magpaparautang ang Pilipinas, trilyones na kwarta, bako na sa ng bilyon, inuutang ka na Pilipinas, trilyon baga, hain ang nagkakaharaman kaya ng mga proyekto. May ganyan mga nagkakaharaman man, pero mga malasado. Iba pong darakulang kwarta kan gobyerno, nagdadago sana sa bulsa kan ibang mga darakulang politiko. Kasimple baga. Pero so, kasaraditan na mga nagtitios, dahil man inaarabot ang iba, kumbaga abuton man, mga kunya na lang, tada-tada, witik-witik. Makahirak baga kan mga kasaraditan na Pilipino, digdi sa tuyang nasyon. Kung arin sa mga nagtitios, sinasabing least privilege, mga tios, dahil natatawaan na atensyon kan sa tuyang gobyerno na iyo ang tutukan, mapakarahayan sa indang mga pagbuhay. Pero antes mo kita magpadagos kan sa tuyang programa, nagkakapira mo ng mga pagiromdom. Kung gusto nindong maging kakaiba ang gayon sa iba, Charms Beauty Lunch ang simbag dyan. Opo, ang Charms Beauty Lunch nag-o-offer kan mga minasunod na serbisyo araw kan gluta injections, gamitin dahil mga produktong imported, Korean, Japan, Thailand, as in local skincare cosmetic products, BB Glow, eyelash extension, lash lift, and many more. Nag-aako man sindanin manicure, pedicure, warts removal, waxing, laser services, shining, elbow and lip tattoo, and facial. O diba? Kompleto sinda. Kung pagpapagayunan pag-uurulayan, subok na, pinagkakatiwalaan asin maaasahan. Pag-abot sa beauty care, Charms Beauty Lunch ang padumanan. Charms Beauty Lunch conveniently located at 516 Tansalat Building, Ortega Street, San Roque, Iriga City, in front of UNEP. Owned and managed by Nikki Charmaine Bradiel Alfilor.
mga naghahanap ng masisiram na pagkakan, refreshments, snacks, sin iba pa, iyan nga bossing dong matatagpuan si Irgas Best Food House. Opo, dahil na ka mo masasakitan pa na magpila. Yaon sa Irgas Best Food House. Ang masiram na milk tea, milkshake, fruit tea, halo-halo, frappe, snack, kasin kadakol pang iba. May pansit, goto, lomi, Josas Pares, chicken pastil, sisig, lutong bahay, pansit canton, gisado, pansit bihon, spaghetti. Wow! Talagang suwak sa panlasa. Bisitaw na Irgas Best Food House. Irgas Best Food House. Located at Railside, San Miguel, Irgas City. Igwaman sindanin bagong branch sa Barangay San Nicolas, Irgas City. Tapat kan Barangay Hall. Owned and managed by Miss Nikki Charmaine Brondial Alfilor. Problema ang sasakyan mo? Kulog tayo na, kulog bulsa pa! Pero don't worry amigo, sa Maximus Auto Care Center, ang auto mo ayos tulos. Ang Maximus Auto Care Center may computerized car diagnostics and scanning, mechanical services, body repair, electrical, battery charging, car aircon specialist. Asin nagaako man sinda nin preventive maintenance services para sa gabos na klase nin bihikulo, kabali and fire truck. I-contact lang ang Maximus Auto Care Center sa Nabwa, Balatan Road, Zone 1, Sitio Abaca, San Antonio, Ogmon, Nabwa, Camarines Sur sa 054-884-6509, 0915-096-1993 o sa 0960-563-9766. Email address maximusautocc@gmail.com. FB page Maximus Auto Care Center. Hanapon lang si Mr. Joseph Sim, Chief Mechanic, Maximus Auto Care Center. Maximus Auto Care Center open from Monday to Saturday, 8 a.m. to 5 p.m. Maximus Auto Care Center is PhilJeps registered. Nakagat ka sa ayam? Irabax mo na yan. Nakalmot ikakaupos? I-Ravax mo na yan. Magpabakuna na sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. 7 years na po sindang pinagkakatiwalaan sa healthcare services. At kusira reliable professionals. Barato asin de kalidad na bakuna. Ligtas, probado, asin asertado. Alagang Ravax yan. Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Bakunang angat, serbisyong dapat sa presyong abot kaya at matapat. Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. An active anti-rabies vaccine, 699 sana. Ang booster, pre-exposure, senior as in PWD, 499 sana. At common sira flu vaccine, pneumonia vaccine, as in iba pa. Kaya mayang na. Sadi na kita sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic. Baoy na sa 0967-152-0610 o bumisita sa Ravax Animal Bite Treatment Center and Medical Clinic sa Alfilor Street, San Miguel, Irgas City. Sa taasan na, Ka-Law Office ni Attorney Ferdinand Dino, Arani Sayusan. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. Ang mga malalaking mga balita, ang mga matitinding mga pinag-uusapan, ang mga maiinit at pinagtatalunang mga issue. Lahat hagip, lahat malalaman. Hindi lang sa buong Metro at Mega Manila. Kasama na ang buong Pilipinas. Hahagupit na ang mga malalaking issue sa Ronda Pilipinas. Live na live sa DWIZ AM Metro at Mega Manila. Naka-live din sa DWIZ News FM Regional Stations. Naka-live din sa Radyo Ronda AM Radio sa Pilipinas. Live ding mapapanood sa Aliw 23 Free TV. At naka-live din sa lahat ng DWIZ Digital News accounts, Facebook, YouTube at DWIZ News website. Ronda Pilipinas. Wala nang mahuhuli sa balita. Wala nang maiiwanang issue na hindi mo alam. Ngayon, updated ka na sa Ronda Pilipinas. Kasama si Dennis Antenor Jr. Ronda Pilipinas. Monday to Friday, 10 a.m.
Kapmark, sali po kayo sa programang Gulayan sa Barangay ng Department of Agriculture. Gulayan sa barangay? Ano pong programa yan? Ang Gulayan sa Barangay ay isang programa ng DA na itinataguyod ang pagkakaroon ng sapat, sariwa at masustansyang pagkain sa mga pamayanan. Bukas ito sa mga barangay na may 500 metro kwadradong bakanting lupa na maaaring pagtaniman ng mga gulay at bungang kahoy. Ano-ano ang kailangang isumite para makasali dyan? Letter of Intent, Barangay Resolution, Endorsement Letter mula sa Opisina ng Provincial Agriculturist, geotag photo ng proposed project site at master list ng mga grupo o individual na magtatatag at magmamantini ng inyong gulayan. Madali lang palang sumali sa Gulayan sa Barangay. Ang DA Bicol ay namimigay ng vegetable seeds at farm inputs para sa mga nais lumahok sa programang Gulayan sa Barangay. Para sa karagdagang impormasyon, makipag-ugnayan sa DA Bicol High Value Crops Development Program, Barangay San Agustin, Pili, Camarines Sur. Sarong serbisyo publiko ka Department of Agriculture sa Bicol. An Kabikulan liwat masilibrar kan taon-taon nakapiestahan ni Ina Nuestra Señora de Peña Francia bilang Kristiyano asin kasaro sa pagtubod. Ang RPN DZKI Radio Ronda liwat mahatod kan special live coverage kan traslasyon procession, fluvial procession asin military parade. The Peña Francia Fiesta Live Coverage 2025. Uya ang mga minasunod na major sponsors sa Peña Francia Coverage. Olimpio Nevalio Custom Brokerage, number 203 Regina Building, Escolta Binondo, Manila. Owner Mr. Olimpio Nevalio. Uya man ang mga minasunod na sponsors o individual na nagpapaamot nin pakisumaro sa kapiestahan ni Ina Nuestra Señora de Peña Francia. Maria Teresa Tet Pagyo, Doña Rosario Heights, Subdivision, Montelupa City, Mrs. Susie Baluis, San Nicolas, Irigas City, Hillwood Resort, Zone 6, San Vicente, Baaw, Camarines Sur, owned and managed by Miss Jo Marie Bidoral sa Saindupo Gabos, Jos Mabalos. Saro sa mga ekspresyon kang pagtubutang mga Bicolano, iyo ang debosyon ki Ina Nuestra Señora de Peña Francia na kita minatubod asin minalaom na an sa tong personal na kahagadan madaling simbagon kang Diyos sa paagi kang sa tong mahal na ina. Kaya bilang sa iyang mga aki, ngunyan na bulan kang Setyembre, sa tuya na naman na ipamati asin ipahiling an sa tong dakulang pagkamuot asin pagtubod ki Ina, pasiring sa iyang aking si Jesus. Ang mensaheng ini, hatod ka mga minasunod na sponsors na magiging katuwang kang RPN DZKI Radio Ronda, Irigas City para sa live coverage kang Peña Francia Festival 2025. Attorney Remilisa Pichi Garchitorena Alfilor Moraleda, President, University of Northeastern Philippines, San Roque, Irigas City. Mr. and Mrs. Oscar and Olga Belmonte Alanes and family of Francisco Homes, City of San Jose del Monte, Bulacan. Virginia Fatima Pavilion, located at San Isidro, Irigas City, owned and managed by Ma'am Fatima Aquiler. Cafe Diamante, located at Zone 6, Diamante Street, San Isidro, Irigas City, owned and managed by Baita and Colarina family. Mrs. Lilibet Di Mabayaw Asperas and family of number 739, Zone 3, San Isidro, Irigas City. Philippine Association of Certified Tax Technicians Incorporated, PACTT, care of Mr. Erasmo G. Ampungan, President and COO. Honorable Boboy Villanueva Jr. and family of Santo Domingo, Irigas City. Eagle Regino S. Rivina Jr., National Protocol Officer and Regional Governor, Bicol Eagles Region, the Fraternal Order of Eagles, Philippine Eagles. Engineer Ares E. Hermoso, Chief Quality Assurance Section and District Public Information Officer, DPWH Camarines Sur, 5th District Engineering Office. Engineer Wilfredo O. Buxit,
General Manager, Casoreco 3, San Isidro, Iriga City. Mr. J.R. and Barangay Kagawad Edna Banjola and family of San Miguel, Iriga City. Buracan Sariles, located at PNR site, San Francisco, Iriga City, owned and managed by Miss Joanne Marie G. Vera in J&C Foods, stall number 37, Iriga City Public Market, owned and managed by Mrs. Jane G. Vera. Ma'am Sale Llorin Cabatuan of number 516 Coral Street, San Isidro, Iriga City. Mr. and Mrs. Popong Guevara and family of San Agustin, Iriga City. Former Mayor Margie Moran Aguinillo and family of Santa Clara, Buhi, Camarines Sur, and Mrs. Nene Salvacion Amparado Nacario and family of Zone 5, Balintawak Street, San Isidro, Iriga City. Viva la Virgen! Viva el Divino Rostro! Sa inman na sulukan ring kunada, asin Bicolandia, nakatutok na sa mga bareta asin platika ni Philip Baracena. Balik po kita digdi sa tuyang programa. Igwa na lang kitang 4 minutos na natatada. Antes po kitang magpaaram. At yan ang masunod na programa ka na Casoreco 3. Hoy, ipinapaisipalan sa mga partidaryo, sa kamidbid, mga kapamilya, nakakabisto sa kuya pong tugang na si Paulo Serdana Baracena, na sa iya pong lubong gigibuhon sa aga dyan sa Our Lady of Fatima misa gigibuhon sa aga launanin pagkahapon sa Our Lady of Fatima Parish and Shrine, San Isidro, Digdipo, Ciudad Can, Iriga. Sin ang lubong gigibuhon man dyan sa San Isidro Catholic Cemetery. Nasa iya pong bangkay napapatentehan dyan sa St. Peter, Barangay Francia, Digdipo sa Ciudad Can, Iriga. Lalauman man ka na kampo ni Vice President Sara Duterte sa Korte Suprema na ibasuran motion for reconsideration na pinagsangat kan House of Representatives. Ang nasambit ng MR ang isinangat kan Kamara makalis na ipawarang bisa kan Korte Suprema ang Articles of Impeachment laban sa Vice Presidente. Pasado sa ika-27 na pahina kan komento na ipigkukondusir na lack of merit and motion for reconsideration na ipigsangat kan House of Representatives. Sa nasambit na motion kan Kamara, nagkaigwanin factual errors ang desisyon kan Korte Suprema kung sain ang pangapat na impeachment ang kompleto na kumpara sa nainot na tulupang isinangat. Sinabi man kan Vice Presidente na ninigaran kan Kamara ang desisyon kan Korte asin malinaw na diversion sa naini. Magarumduman na kan Hulyo pinagulang kan Korte Suprema ng impeachment trial kan Senado huli sa pagbayular sa probisyon kan pagsasangat nin labi sa sarong reklamo sa laog nin sarong taon. Kana Pebrero isinangat man ang impeachment ki Vice President Duterte sa Kamara huli sa mga reklamong graft corruption, assassination plot laban kay Presidente Ferdinand Marcos Jr. Sige sana, abangan ta sana kung ano ang mga mangyayari sa Kongreso, sa Senado. Ini po may dakulang epekto sa tuyang gobyerno na day pagkakairintindihan kan Vice Presidente asin man ni Presidente Bongbong Marcos Jr. Pero believe nga na ako kay Presidente Bongbong Marcos na bukas ang sa iyang puso, ang sa iyang palad para sa reconciliation. Dan problema, man na nakikireconcile ining pamilya Duterte sa iya. Yaon dyan ang problema kan Pilipinas. Kumbaga matagas ang puso kan pamilya Duterte. Dahil talaga sinda nagpapahunod, nagpapakumbaba. Pag-arog po kayan, mayong mangyayari daw anong gibuhon
ni Presidente Bongbong Marcos Jr. magparasabing magkaigwanin reconciliation. Dahil po yan mangyayari kung pinagtatawaan mo ni na atensyon, habo man makipag-reconcile. Habong magpakumbaba, kumbaga, ang isip ninda, garo, sinda na ang Diyos. Dahil na sinda kayang saklawan. Hindi po ang dipisal sa tao kun minsan. Ano, inabot na po kita kan oras kan sa tuyang pamamaaram. Nakaibahan niya to sa pagpaabot ng informasyon si Nino Bonito, Jonathan Oliva. Duman sa transmitter si Duwang Chief PSD Jimmy Guanzon at sinman Engineer Abilindo na Turalio. Di man sa studio, kapartner taman si Cha Benaobra, ako man po si Philip Serdan Baracena, nagpapadyos mabalos kan sa indong dengisawang pagantabay. Sa inman na sulukan ring kunada, asin Bicolandia, nakatutok na sa mga bareta